Yang kedua mengurangi sesak, dan yang ketiga mengeluarkan sekutu. Betul ini dengan Ibu Sermi? Yes, Sus. Ya Ibu, perkenalkan, saya Suster Mawansi. Sini saya bertugas dari jam 7 sampai jam 12 siang. Ibu, bagaimana keadaannya? Saya batuk, Sus. Ya terus Ibu? Sesak. Oh, iya baik Ibu. Ibu, di sini kita akan melatih batuk efektif. Tujuannya ini Ibu untuk membebaskan jalan nafas, terus mengeluarkan dahak Ibu supaya Ibu lebih nyaman lagi nanti tidurnya. Ibu boleh bantu? Mungkin ada yang mau ditanyakan Ibu atau dari keluarga? Baik Ibu, kalau tidak ada yang ditanyakan boleh Ibu menunggu di luar. Ibu, boleh ditanyakan Ibu? Ibu boleh saya cek ruang makannya di sini? Oke Ibu, sebelum kita melakukan tindakan tahap kerja Ibu, kita akan berdoa. Kalau boleh tahu tindakan Ibu apa? Oke, Ibu mau berdoa sendiri atau saya berdoa? Kalau begitu Ibu, supaya prosesnya berjalan lancar, kita berdoa ya Ibu ya. Nah, Ibu, silakan di sini kita akan melakukan tindakan batuk efektif. Nah, sebelum itu Ibu sudah tahu? Karena Ibu belum tahu caranya, Ibu boleh lihat saya dulu ya. Saya akan mencontohkan tangan kanan di dada, tangan kiri di perut ya Ibu. Nah, dadanya ini mengembang, bukan perutnya yang mengembang ya Ibu ya. Pas menarik nafasnya, Ibu boleh lihat saya ya. Nafas. Seperti itu contohnya Ibu ya. Ibu tarik nafas selama 4 detik, tahan 2 detik, terus dikeluarkan selama 8 detik. Mulutnya Ibu nanti seperti orang yang meniup balon. Ibu tahu? Kita akan coba ya Ibu ya. Tarik nafas Ibu, tahan, keluarkan. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Oke, pas ini 3 kali nanti ini Ibu ya. Ibu batuk ya. Batuknya itu dari dada, bukan dari perut, supaya dahaknya Ibu itu keluar. Tarik nafas Ibu, tahan, keluarkan. Tarik nafas, tahan,
Pasangan bareng Ibu ya. Tarik nafas. Tahan. Ulang lagi Ibu ya. Oke, sekali lagi Ibu ya. Tarik nafas. Tahan. Keluarkan. Tarik nafas. Tahan. Ibu ada dahaknya? Baik Ibu, kalau tidak ada dahaknya. Oke baik Ibu, boleh Ibu bantu. Bagaimana perasaannya Ibu? Apakah sudah lebih membaik? Ibu semoga cepat sembuh Ibu ya. Banyak istirahat. Terus kurangi makan yang berminyak Ibu. Terus kalau ada suaminya Ibu bilang jangan dulu merokok dalam rumah ya Ibu ya. Ya Ibu, karena kita sudah selesai Ibu. Sebelum itu kita akan berdoa Ibu. Kita bersyukur sama Tuhan karena Ibu sudah lebih membaik lagi. Kita akan berdoa Ibu ya. Amin. Oke Ibu, baik Ibu. Saya akan kembali nanti Ibu jam 12 ya. Nah kalau misalnya Ibu butuh sesuatu atau ada yang mau ditanyakan Ibu boleh panggil saya di ruangan perawat. Ya, baik Ibu, selamat istirahat. Semoga Ibu permisi.